Tusilartut assersuutigalugu nakorsiassagunik ussersorsinnaasunik nutserissussaqartannginnerisa ajornartorsiutaanera innarluutillit illersuisuata sakkortuumik isornartorsiorpaa. Soorlu assersuutigalugu tusilartoq tulisussarsiornermik jobsamtaleriaruni, tarnip takorsaanukarniaruni. Arlaatigulluunniit ikiorsiissumik piniaruni. Kia sumut saaffiginnissava, kialu akilissava. Ilumut tikillugu paasisaqanngilagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni tusilartunut tutsarluttunullu nutserisarfeqannginnera siunnersorteqannginnerlu ajornartorsiutaasoq iliuuseqarfigineqartariaqartoq Inuit Innarluutillit Illersuisuata Naalakkersuisumut aqutsisoqarfimmullu maajimili saaffiginnissutigaat. Tusilartut siunissami qanoq pilersaarusiorfigineqarniarnersut Tiliup paaserusukkaluarpaa. 39-nik ukiullip Nanna Brobergip tusilartup ussersorluni qujanermik taama ilitsersuuppaatigut. Taanna allarpassuillu tusilartut tutsarluttullu assigalugit peqqinnissaqarfimmut saaffiginnikkaangami nutserisussaqarneq ajorpoq. Uinili ussersornermik nammineq ilitsersornikuusani ikiortigisarpaa. Pissutsit taamaanneri iliuuseqarfiginiarneqarnersut Inuit Innarluutillit Illersuisuata Naalakkersuisoqarfimmut paasiniartaraluarpaa. Ilungersunartorujussuuvoq. Paasiniaaffigisartakkagut tamaviisa ersarissumik akisinnaanngillat. Soorlu assersuutigalugu maajimili Naalakkersuisoqarfimmut taavalu aamma aqutsisoqarfik Socialstyrelsenimut paasiniaasaraluarpugut kinaassuseq suna akisussaaffigivaa. Pilluta paasiniaasaraluarluta akineqanngiinnaratta uagullu aamma ikiorniakkagut akissuteqarfigerusullugit suli ulloq manna tassa akissumik pinngilagut. Uani inatsimmut ilitsersuummi allaqqavoq tusilartut peqqinnissaqarfimmit misissorneqarnerani aamma uninngatinneqarnerani ussersorsinnaasumik nutserisoqarnissaa peqqinnissaqarfiup pisussaaffigigaa. Kiisalu meeqqat tusilartut meeqqat atuarfiini atuartuutigissallugit naleqquttunik aaqqissuussinissamut atuarfiit pisussaaffeqarput. Tassa tusilartut tutsarluttullu nutserisoqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarput. Taama periarfissiinissamut tunngasut Tiliup Naalakkersuisoqarfimmut paaserusutaasa ilagaat. Soorlu assersuutigalugu tusilartoq tulisussarsiornermik jobsamtaleriaruni, tarnip takorsaanukarniaruni. Arlaatigulluunniit ikiorsiissumik piniaruni. Kia sumut saaffiginnissava, kialu akilissava. Ilumut tikillugu paasisaqanngilagut. Tusilartut atugaasa pitsanngorsaaffiginiarnerinut iliuusissat allallu Naalakkersuisoqarfimmiit pilersaarutaanersut Tiliup paaserusulluinnagaasa ilagigaluarpaat. Paaserusutaqarlunga qanoruna pilersaaruteqartoqarnersoq siunissami qanoq tusilartut sullinneqalissappat. Det konsulenteqaleqqissava nunatsinni, det skoleqalissava, soorlu atuarfeqaleqqissava. Imaluunniit Danmarkimut ilinniartitaassappat. Imaluunniit fjernforvaltningi atornerussavarput, kia akilissavaa. Apeqquterpassuilli ulloq manna tikillugu suli akineqanngillat. Naluipparput qanoq ingerlasoqarniarnersoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen tusilartut atugaat pillugit saaffigaarput Tiliullu isornartorsiutaanut pingasunngorpat akissuteqassallutik paasissutissiipput. Kommune Kujallermi sulisut akornanni kinguaassiuutitigut innimiilliornerit atorneqassanngitsut akuersaarneqanngitsullu kommunimi pisortaanerugallartup Dorthe Bistrupip oqaatigaa. Taamaattumik kommunimi sulisut kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarunik immikkoortortaqarfimmini aqutsisuminnut imaluunniit whistleblowerimik aaqqissuussaq atorlugu nalunaaruteqartassasut kaammattorneqartut taassuma oqaatigaa. KNR-ip kinguaassiuutitigut innimiilliorfigitittarneq pillugu misissuineranut Kommune Kujalleq peqataavoq. Allatigullu aamma periarfissaq atorluarusullugu sulisunut periarfissaq arlaanni sulisut toqqissisimanissaa pillugu aamma pingaartipparput kaammattuutigalugit peqataanissaa. Taava hjemmesidemiit. Maanimi kommunimi kinguaassiuutitigut innimilliortarnerup akuersaarneqannginnerata erseqqissaatigineqarnissaa pingaartinneqartoq pisortaanerugallartup oqaatigaa. HR-ip sulisoqarnikkut ingerlatsivimmi immikkoortortaqarfiup ingerlatsiviup suliassat assigiinngitsut aallartisarpai. Innimilliortarnerlu pinaveersaartinniarlugu assigiinngitsunik suliniuteqartoqaleruttorpoq. Qaammarsaavigineriarlugu suliniutit assigiinngitsut aallartilerpai, immaqa aallartileruttorpai, taava ilaatigut aamma sulisut atukkaminnik qanoq atugaqarnerini misissuititsineq aamma massakkut aallartisartussaq suliaq ingerlappaa. Taakku saniatigut kinguaassiuutitigut innimilliornerit kinaassutsimik isertuussilluni whistleblowerimik taallugu aaqqissuussaq aqqutigalugu anngunneqarsinnaaneri nassuiaatigaa. Whistlebloweri periarfissiivoq sulisunut misigisimagunik eqqunngitsumik ingerlatsisoqartoq imaluunniit allanut eqqunngitsumik ingerlatsisoqartoq taanna atorlugu saaffiginnittoqarsinnaavoq. Taakku pinaveersaarniarlugu imaluunniit qulakkeerinninniarluta eqqortumik ingerlatsisoqarnissaa taanna periarfissaq atulernikuuvoq. Aaqqissuussarlu whistleblower kommunimi upernaaq atuutilermat sulisunit atorluarneqalereersimasoq oqaatigaa. April majikkunni atuutilerpoq, tassanngaanniit saaffiginnissutinik tigussoqarpoq. Kommune Kujallermi kinguaassiuutitigut innimilliortarnerit akuerineqanngimmata pinaveersaartinneqassammatalu sulisuminnut tamakku erseqqissaatigineqartut Dorthe Bidstrup nassuiaavoq. Suliani ingerlataqarnersugut ingerlataqannginnersugut toqqaannartumik akisinnaanngilara. Kisianni misigisimasoqaruni taamatut eqqunngitsumik iliorfigineqarsimalluni pisortarisamut qaninnermut saaffiginnittoqartarpoq, saaffiginnittoqarsinnaavoq, imaluunniit whistleblower aqqutigalugu aamma nalunaarutiginnittoqarsinnaavoq. KNR-ip kinguaassiuutitigut innimilliornerit pillugit kommunini tamani tallimaasuni sulisunut Namminersorlutik Oqartussat ataani sulisunut kiisalu Inatsisartoqarfiup ataani sulisunut apersuinikuuvoq. Taakku pillugit paasisaqarnerorusukkuit nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Naartuersittut 2019-imi katillugit 902-usut AG-mi allaaserineqarpoq. Naartuersittartullu suli amerlavallaarnerat ernisussiortut kattuffiata ernummatigalugu tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Ernisussiortut kattuffiata erseqqissaatigaa arnat 18-ileereersimasut naartuersinnissaminik pisinnaatitaaffeqarnerat pingaarutilik. Taamaakkaluartorli ukiukitsut naartuersittarnerat ajornartorsiutaasoq erseqqissaatigalugu. Ukiukitsummi naartuersinnissaminut aalajangertariaqartarnerat ajornartorsiutaasoq erseqqissaatigaat. Nunatsinni naartuersittartut ikilissappata kinguaassiuutitigut ilinniartitaaneq meeqqat atuarfiini annertusarneqartariaqartoq ernisussiortullu amerlanerusut pisariaqartinneqartut ernisussiortut kattuffiata inassutigaa. Kapisilinniarnermi nalunaaruteqarnissat periarfissaq kingulleq aqagu marlunngornermi oktoberip 20-ani pissasoq aalisarnermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Akuersissutit atorlugu aalisarnermi pisaqarsimanngikkaluaruilluunniit susaarsimanerit aamma nalunaarutigissavat. Susaarsimasutut nalunaaruteqarnissamut piffissaliussaq tassaavoq aamma marlunngorneq 20. oktober 2020. Nalunaarutit Kanuaanamut kommuninulluunniit oktoberip 20-ata kingorna nassiunneqartut kingusinaartumik nalunaarutigineqartutut isigineqassapput. Taamaattumillu 2021-mut akuersissummik pissarsisoqarsinnaanngilaq. Qaqortumi meeqqat 13-it ataallugit ukiullit unnukkut kingusinnerpaamik arfineq-pingasunut inuusuttuaqqallu 13-it 16-illu akornanni ukiullit kingusinnerpaamik unnukkut qulinut angerlareersimasalernissaat anguniarneqarpoq. Taamaaliornikkut inuusuttuaqqat imigassamut aanngajaarniutinullu atuisarnerannik pinaveersaartitsinissaq aserorterinerillu pinaveersaartinniarlugit unnuarissanik pilersitsinissaq piareersarneqaleruttorpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu suli ukiukitsut Qaqortumi unnukkut aneertartut amerlavallaartut Qaqortumi pitsaaliuinermi siunnersorti isumaqarpoq. Unnukkut meeqqat amerlasuut suli aneertaramik. Ajoraluartumillu aserorterinerit aanngajaarniutinik assigiinngitsunik atuinerit maani Qaqortumi aamma amerlagamik. Taamaammat unnuarissat meeqqanik piggartuunik oqaloqatiginnittartussat Qaqortumi pilersinniarneqarput. Tassa ernumagatta uku inuusuttuarartagut suli 18 inorlugit ukillit unnukkut aneertarneri, aanngajaarniutinik allanillu imigassanik atuisarnerat annertugami ajoraluartumik. Taamaammat isumaqalerpugut pisariaqartoq unnuarissanik pilersitsinissarput. Ungasinngitsukkut silap taarsiartalernerani aserorterisoqartarnera aamma assersuutigineqarpoq. Ungasorujussuanngilaq qaammat marluk qaangiupput immaqa oqaluffiit, pisiniarfiit, neriniartarfiit igalaavik aserorterneqarput. Nuummi qanoq iliortarsimanersut. Qaqortumi unnuarissat aallartinniarneqarnerat allagarsiivinni pilerisaarutaalluni takusassiarineqarsimagaluartoq maannamut soqutiginnittoqarpallaarsimanngilaq. Soqutiginnittut ikipput, ataaseq takkuppoq allatikkiartorluni. Kisianni neriuutigivarput tassa suli aggikaanissaa allatikkiartorlutik. Unnuarissanimmi pilersitsisoqassappat inuit ikinnerpaamik 12 Qaqortumi pisariaqartinneqarput. Taava aatsaat tassanngaanniit pilersitsisinnaagatta unnuarissanik marluk pingasuulluta aneertartussanik unnukkut. Taamaakkami amerlanerpaamik pissarserusuppugut nammineq kajumissutsiminnik unnukkut aneertartussanik illoqarfitsinni aamma toqqissisimanaqutaasammata. Nateraarnimik. Taamaammat nammineq kajumissuseq atorlugu unnuarianngorusuttut amerlanerit soqutiginnilernissaat Qaqortumi pitsaaliuinermik suliaqartut kajumissaarutigaat. Kajumissaarusunnaqaat, tassami peqatigiilluta illoqarferput toqqissisimanartigissagutsigu aamma innuttaasutut periarfissatsialarujussuuvoq una peqataasinnaanersoq nammineq kajumissutsimik isumalluuteqaannarnani. Inatsiseeraqarpoq tallimanit. Qaqortumi nammineq kajumissutsiminnik unnuarianngorusuttut amerlassusaat naammatsippata pilersinneqassamaarput. Københavnip borgmesteriunerata Frank Jensenip kinguaassiuutitigut kanngunarsaasimasutut allaaserineqareernermini Socialdemokraatit siulittaasuata tulliattut borgmesteriunertullu tunuarniuteqarluni tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi nalunaarutigaa. Så derfor har jeg besluttet mig for at træde tilbage som overborgmester. Frank Jensen arnanik arlalinnik kinguaassiuutitigut kanngunarsaasimasutut tusagassiuutini ulluni kingullerni allaaserineqarluni nammineq tunuarniuteqarpoq. Københavnimi partiiqatimini tapersersorneqarnini tamannalu pillugu borgmesteriunertut ingerlaannarniarnini Frank Jensenip nalunaaquttap akunneri 13-it matuma siornatigut nalunaarutigigaluarpaa. Illoqarfissuarmi Parisimi aqquserngit inoqarluartartut arfininngormat inukisaaqaat. Parisimimi Frankrigimilu illoqarfinni allani arfineq-pingasuni arfininngorneq aallarnerfigalugu inuit unnukkut qulingiluaniit ullaakkut arfernup tungaanut aneqqusaajunnaarnerat atuutilersinneqarpoq. Tamanna pivoq coronavirusimik tunillatsittut amerliartuinnalermata. Frankrigimi illoqarfinni assigiinngitsuni aneqqusaajunnaarneq allallu maleruagassat sukannernerusut atuutilersinneqarmata politiit 12.000-it nakkutilliisussatut immikkut sulisinneqalerput. New Zealandip ministeriunera Jacinda Ardern ukiut pingasut tulliuttut ministeriunertut ingerlaqqittussanngorpoq. Ardernip partia Labour qinersinermi qinersisartut 49 procentiisa qinerpaat. Tamannalu 40-nik ukiullip Ardernip qujamasuutigaa. New Zealandimi qinersinermi parti Labouri ukiuni kingullerni 50-ini aatsaat taama tapersersorneqartigivoq, Ardern taama oqarpoq. Illuatungiliuttut partiata Konservativit ajorsarnertik nassuerutigaat. Ardern coronamik ajornartorsiornerup nalaani tusaamasaalluarsimavoq. New Zealandimi coronavirusip tuniluunnera upernaaq aallartinniariartoq matuvoq. Nunarsuarmilu killilersuinerit sakkortunersaat ilaatigut atuutilersinneqarlutik. Tamanna pissutigalugu New Zealandimi coronamik toqquteqartut 25-innaapput. New Zealandimi innuttaasut 5 millionit missaanniipput maannakkullu coronamik tunillatsittoqarsimanani. Qanorooq naatinnagu nunatsinnut uteqqissaagut. Nunatta kitaata annersaani sapaatip akunnerata naanerani anorersuarpoq. Sumiiffiillu ilaanni malerujussuit 8 meterisut allaat portutigilertartut silasiorfiup DMI-p nalunaarutigaa. Nuummi Nuutoqqami arfininngormat ullaakkut malerujussuartoq assilissani uani takusinnaavarput. Naqitsiniissaffiit Baffinip kangerliumarngata eqqaaniittut arlallit malerujussuarnik pilersitsisut DMI-mi pigaartup pisortaata nassuiaatigaa. Anorersuarlu maanna Aasianniit Upernaviup tungaaniittoq oqaatigalugu. Anorersuullu taassuma avannamut suli ingerlaarnissaa naatsorsuutigalugu oqarpoq. Anori malerujussuillu Qeqertarsuarmut aamma apuussimapput. Malerujussuimmi ima portutigisimapput allaat sanaartugaqarfiit ilaat sikualuunnissimallutik. Mallillu 6 meterimiit 8 meterisut portutigilertarneri silasiorfimmiit ima nassuiaatissaqartippaat. Det vindfelt, det har Anoreqarferujussuaq nalunaaquttap akunneri 24 kingulliit sumiiffimmi annertoorujussuarmiippoq. Malerujussuillu taamaasilluni pilersinneqarlutik. Mallit 6 meterit 8 meterillu akornanni portussuseqartut silasiutitsinni takusinnaavarput. Mallillu sinerissamut kujasi kippasiup tungaaniit apuussimapput. Apuunnerinilu portutsissimaneri sakkortuginarsinnaallutik. Sinerissap ilarujussuani anorersuarnerani pinartumik politiinut nalunaarutiginnittoqarsimanngitsoq politiit KNR-imut ullumi oqaatigaat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi nutaarsiassaatigut. Illit sumiiffinni aqagu silarluinnassanersoq paaserusukkukku silassamik ilimasaarut Megan Hansenip tassuugu takutilerpagu paasisinnaavat. Unnussiorluarisilu.